Sve do jučer, Semi je bio samo usamljena kornjačica u velikom oceanu. A onda je... Ja sam Roko, Semi, baš mi je drago. Pronašao društvo. Izlagli smo se istoga dana, kao da smo braća. I vinuo se... Braća? To mi se sviđa. Nebu pod oblake. Kada upoznaš nove prijatelje, Bravo! sve postaje moguće. Kad si mlad i zaljubljen. A svaki je trenutak Nemoj se umisliti, monsieur. nova prilika za zabavu. Zavežite pojaseve, burgija će biti trskava! A sada Ovo je tek početak. Želim vidjeti svijet. Semi i njegovi prijatelji kreću Rado ću poći s tobom. na putovanje života Pazi! u najveću pustolovinu, Lela! Gdje si? preko mora i oceana, Vidio si Lelu? Pa nego šta? da bi se ponovno sreli. Hej, bolje ne možeš, a? Ona je živa. Živa je! Ovo je fantastično! Semi na putu oko svijeta.